caan tuan nak lo ngai. Hmaisa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Baibal ca ka van rel hlan ah tlawmpal te bia van chim ta ka van duh mi a um. Hi Korea ram atu ka phanhnak, Korea ram ka umnak hi kum riat a si. Kum riat chung Korea ram kum chungah hin sizung hi keimah a hmun bak maw ka dam lo ruangah tiah hin hmun 20 le hmun sarih ka phan. Hi cu chungah emergency in hin voi thum sizung hi emergency motor in voi thum ka rak phan. Cun rian kong ah van ti ah rian hi hmun 19 ah ka ṭhial, hmun 19 ah ka ṭuan. I Korea kum chung vialte hi ti van zoh ahcun hi zei kan ti hnga a dam ngaimi te cun zeihmanh piahtana a nei lomi khi a cheukhat nan ka hmuhnak ahcun ka rak sing men lai. Natein kha vialte kha Korea ram kum riat kum chungah maw ka rak tonmi piahtana a rak si. Sihmanhsehlaw cu vialte a tongmi ma cu lawng cu si rih lo, a donghnak zei thla um ri ti cun thong ah ka tla ṭhan rih. Sizung ka va kal lawng si loin thong tiang ah ka phan. Cun sizung ah hmun i van tuak lo bang cun hawi he ka va kalpi nak hna, hawi ka zohnak he van ti ahcun sizung hi hmun 40 hmun 50 karlak hrawng he a voi in si lo, a voi ka chim cawk lo si. A voi za liang khi sizung cu ka phan. Voi natein hawi he kan va kalnak van ti pawl a hmun bak in hin hmun 40 hmun 50 hrawng ah a phanmi pa ka rak si. Rian zong cuticun ken kip lo ah punghman hmanh a ṭuan kho loin cuticun a rak ṭuanmi aa ṭhialmi pa, rian reprai hmanh a rak ngei lomi pa ka rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak ka dawt, lam a ka hruai, zumtu hna nih thla nan rak ka campiak i a cu vialte chungin cun cu vialte in kum riat chungah hin wun nguai ka ti ko lai te, income lahkhah ka ngeih lo zeitik hmanh a um bal lo. Ka rianṭuannak chung vialte chung ka ngah lomi nili te rak si. Mah cu nili tu cu tu tiang ka ngah khawh lomi kha van kha va ngah lo cun va ngah khawh ka si na tein um ko seh ka ti i ka va kal huam ti lo. Le cutluk in cun kum riat chungah dam loin sizung ah ka um. Cun rianṭuan loin a karlak ah rian tikin vai vuan kum ko na tiin thlakhat te hmanh lahkhah loin a rak ka umter lo tu hi Pathian a rak si. Hallelujah. Cu Pathian cu aho Pathian dah a si hnga? Zei bantuk Pathian dah a si hnga ti kha ka nunnak in ka tonmi he pehtlai in tuchun ni caan ah ni chun caan kan ca hrangah a rak chuakmi naute Jesuh Khrih chuahcam he pehtlai in cucu nihin ni ah i ruah ṭi hna usih tiah ka duh caah ṭih hlah, Emmanuel, Pathian kan sinah um timi kha ka chimnak a si. Nanmah cio zong nan nunnak ah piahtana tampi a ngei khomi nan si. Kan in theih khawhmi hna, kan in theih khawh lomi hna, na u na nau sinah chim phuan awk a ṭha lomi na hawikom sinah na chim ngam lomi, na chim phuan lo ngammi piahtana harsatnak tampi a tong khomi na si. Sihmanhsehlaw cu vialte chung na ngeihmi chungah ṭih hlah, Emmanuel kan biakmi kan Pathian a um ko timi kha nihin caan ah kaa thimmi ka tlangtar a si. Hi pehtlai in Baibal ca kaa thimmi te kha nanmah zong nih rak zoh cio ve te ko law ai kam. Hmaisa bik ah Isaiah, Isaiah dal sarih caang 14nak, Isaiah dal sarih caang 14nak kan bulletin ah kan um lo natein ka hin ka van ṭial ter ṭhan lai i sorry si. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. A min ah Immanuel sak a si lai. Pahnihnak ah Luka dal hnihnak caang hra, caang hra le caang 11 ka van rel lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Donghnak ah pakhat ka van rel ṭhan lai. Luka ṭhiamṭhiam in dal nga caang 30 le caang khat, caang 30 le caang hnih. Jesuh nih a thawh hna i, a dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawnglawng nih an herh. Sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kha i ngaichih u ti awkah ka ra lo, misual mi tu kha i ngaichih u ti awkah ka ra tiah a ti. Cathiang ka relmi a thar Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Napoleon kha nan van theih lai. Napoleon ralbawipa kha ral tuk ah mi thang ngai ngai mi a si. I a donghnak bik ah ral tupi a rak sungh tikah an rak tlaih. Thong ah an rak kalpi lio mipi nih khan ee ralbawi minthang Napoleon cu hodah a si hnga ti an va kal i an va zoh. Ralbawi minthang Napoleon aw kan siang lo tuk ee tiah an rak ti len ti si. Cu a rak timi hna cu kei hi ralbawi minthang nan theihmi Napoleon kha ka si ti lo. Thongtla Napoleon kha ka si ee tiah a rak leh hna ti. Ka ruat ngaingai. Kan nun ah tuchun ni caan ah hika zawn ah saya Kum Hman Thang tiah nan van ṭial nain innchun ah saya ti dirhmun si loin thongtla le midam lo timi dirhmun in ka zawn ah aa theihmi papum timi dirhmun in ka zawn ah van chim ka van duhmi a si. Kan Bible ca hi kan van zoh a si siah cun Luka cun Matthai le Mark, John hihi kan van zoh tikah Jesuh Khrih hi Johan nih cun Jesuh Khrih a sinak hi Jesuh Khrih a sinak khi a chuah hlan in khan a tuanbia a thawk. Mark tu nih cun Jesuh Khrih a chuah hnu tuanbia in a thawk. Luke le Matthai tu nih cun Jesuh Khrih hi a rak chuah hrimhrimnak kha a teisa in an ṭialmi kong kha kan hmuh. I Matthai le Luke kan zoh si siah cun ka zawn ah hmun thum in ṭih hlah, na thinphang hlah tiah vanmi hna nih Joseph le Mary le tuukhal hna sinah an timi bia kha kan hmuhmi a si. Zei ruang dah hika zawn an ṭih hlah, nan thinphang hlah u tiah an ti hnga timi zong kha ni chun caan ah i ruahṭi te hna usih tiah ka duhmi a si. I England ram minta a simi Robert Powell timi kan rak theih bal men lai. Mah pa nih khan anih hi minta a rak si. I 1970 le kum sarih lio ah hin Jesuh Khrih movie drama a rak i zeih. Mipi nih an uar tuk hringhran. Cu mipi nih an uar tuk tikah zei si tin amah a hmanthlak pawl kha Jesuh Khrih taktak ah an rak ruah. Tikah inn kip le biakinn kip ah an rak i tang. Mah cu thawngpang cu a theih tikah a ngaih a chia tuk i a rak timi cu keimah hi Pathian taktak ka si lo. Kei cu minta sawsawh ka si. Ka hmanthlak hi cu rak bia hlah u. Jesuh Pathian lawnglawng hi biak awk tlak Pathian, Pathian taktak cu a si tiah media pawl sinah a rak ti te. Nini chun caan ah zapi Khrihfa kan si kan ti natein ahodah kan biak ti hi kan i fiang taktak lo. Ni ni chun caan ah na biakmi hi ahodah si ti hi nai fiang taktak maw ti hi tu ni chun caan ah biahal kan duh hna. Zei ruang ah dah harsatnak kan ton caan ah kan thin a phang i kan lungre a thei. Cun pakhat thil ṭha tuah kan duh ah awlok chung in lungawṭawm in kan um tawn. Kan biakmi kan Pathian hi kan i fian taktak lo ruangah a si ko hnga lo maw? Cucu ṭha tein ruat hna usih tiah ka duh. Kan CMC ah hin kut ka kam tein ca kan rak ṭial tawnmi te um nan theih ko lai. CCF lio tein CCF kha thinlung, taksa, thlarau in kan dam khawhnak hnga ding caah tiah thlacam hi cahnak hi kan rak ṭial zungzal. Asinain kan thinlung van i check hna usih, kan taksa van i check hna usih, kan thlarau van i check hna usih, kan dam taktak maw ti hi ruah awk a um ngaingai. Ni chun caan ah na thinlung a dam tak maw? Na taksa a dam maw? Na thlarau a dam maw? Hi kai thla kan cammi sawsawh lawng maw si lai? Ti hi nihin chun caan ah i ruat ṭi hna usih ti kha hmaisabik biabai ṭhia van chim ka van duhmi si. Hlan lio rian kan rak ṭuan lio ah hin Sudan pa he rian kan ṭuan ṭi. Bus ka cu kan van kai bak ah khin ve thla a cam i thla cammi kha caan a ṭial i message ka kuat. Mi hi ka thlacam a si e ti i Bawipa lam kan hruai ko tlamtling tein kan i tinhmi hmun kan phanh hnga ding caah tiah a thlacammi te kha a si. Ani kan van kal i lansung bak ah ruah lo pi ah motor kha hi a pakhat nih an rak kan phiat. Tiah kan ruah lo pi kan driver pan motor kha tlaih i a brake kha tlaih i hi bak in motor kan i thing dih. A lau tuk i hika a van jai pan ah driver pa a pamh len. He chat i a pamh. Ṭha ti zong zoh lo zei lo lo i ti he chat a zai. Cu ah ka timi cu zia na hon pah khan thla na cam si lo maw? Mah chung i ve kan luatmi tu kha Pathian sinah lawmhnak bia na chim ding si lo maw ti khi ka rak ti bal. Ni cu caan ah zumtu kan si, thla kan cammi hi zeidah a si? Aho sinah dah thla kan cam? Cu kan cammi cu teh a kan let maw timi kha kan ruat theng tawn lo. Kha bantuk ṭha te kan ruah si si ahcun kan Pathian a kan dawtnak hi zei lawmhnak bia chim loin kan um kho lai lo ti kha van chim ṭhan ka van duhmi si. I ka zawn ah Jesuh Khrih a chuahnak kong he pehtlai in ka zawn ah tunai Bible ca kan van rel ti le kan van kal si si ahcun Jesuh Khrih a chuahnak nih hin zeidah a langhter kan ti si si ahcun Immanuel Pathian a sinak kha a langhter ti kha kan hmuh khawhmi a si. Atu i tuukhal hna sinah vanmi hna nih nan thinphang hlah u, tuzan hrimhrim ah David khua chungah mi khamhtu bawi a chuak cang tiah an rak timi hi a hlan liopi in profet hna nih rak chim cangmi bia a rak si. Fawi tiah tlang a rak tling kho lo. Pathian minung nih Pathian nawl kan rak buar vawlei hramthawk ri in Pathian nih minung hna khamhnak ding program kha a rak neih cangmi a rak si. Cu a program ah cun zeidah um kan ti si ahcun cu minung hna khamhtu ding caah cun hawi kan van chim si si ahcun minung chungchuak a si lai a ti. Nihnak ah Abraham, Isaac, Jacob, Judah, cun David hrinsor chung a si lai ti a si. Cun ngaknu thiang sinin ni a hrin lai i Bethlehem chung ah a chuak lai ti kha rak chimmi a rak si. Sihmanhsehlaw Abraham hmanh in kan van zoh a si ahcun chan tam tuk Jesuh Khrih a chuah tiang hi chan 40 le chan hnih tiang khi a rak phan. Caan sau tuk a rak si. Sihmanhsehlaw ziah hi chan chan remruam hi Pathian nih minung hna misual hna khamhnak hnga ding caah hi chan chan i caan a lak hnga hi ruah lo awk a rak ṭha lomi a si. Nain a fiang ngaingaimi cu hi tluk tluk caan sau a si cang ko natein Pathian nih hin a rak umpi peng ko hna. A rak kan umpi peng ko tinak a biakam kha a philh lo timi langhternak ding caah a si timi kha pakhatnak nih kan hmuh khawhmi a si. I tunai kan van chim bantukin Messiah a chuak dingmi cu ngaknu thianghlim chungin a chuak lai tiah Isaiah nih a rak ti. Micah nih Micah dal nga cang hnih nan zoh si cun Judah ram Bethlehem khua ah a chuak lai tiah mi khamhtu a chuak lai tiah a rak phuan ve. Cu an rak phuanmi cu Jesuh Khrih a chuah hlan BC 700 hrawnghrang lio in a rak si cang. Sihmanhsehlaw Israel hruaitu hna kan zoh tik hna ah an tuanbia Israel miphun kan zoh tik hna ah hruaitu hna hi Moses hi Levi chungin a si. Cun Joshua Ephraim chungchuak, Gideon Manasseh, cun Samson hi Dan, cun Samuel Ephraim, cun Benjamin hi Saul chungchuak an rak si. Judah in Israel phun 12 chungin ti a rak simi chungah khan Judah chungin hruaitu hi an rak um hna lo. Sihmanhsehlaw Saul kha Pathian nih a van hlawt hnu lawng lawngah David kha van thim i David kha Judah chung chuak a rak si. Asinain direct in David in mi khamhtu hi Messiah a rak chuak lai maw ti ahcun a rak chuak fawn lo. Caan saupi a luan hnu Jesuh Khrih a chuah hlan voi cun BC 700 hnu lawnglawng ah Messiah a chuak lai ti van phuan in kum 700 a luan hnu lawnglawng ah khamhtu Messiah taktak cu ngaknu thianghlim chungin Judah phun in David hrinsor chungin Mary mithiang Mary sinin a rak chuak. Cucu Emmanuel Pathian a sinak a biakam a tlolh lotu Pathian a sinak hmelchunhnak kha a si. Laimi nih hin phun le hram hi kan i dothlat ngaingai. A hleice in nupi pasal kan ngeih a si si ahcun anih hi mi zei chung dah a si, zei phun dah an si, a nu a pa hi mi zei bantuk dah an si, Lainawng chung man si maw, hei ti bantuk pawl maw, zuding chung hna an si maw, mifir chung hna an si maw, hei ti bantuk mithiang hna an si maw, hei ti bantuk pawl maw, tampi hin Laimi nih hin Khrihfa kan si kan ti ko hnu zongah kan i dothlat lengmang. I kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi kan van zoh ve hmanh hna lai. Kannih nih Khrihfa kan si caah Jesuh Khrih a biami kan si tikah Pathian a biami kan si kan ti tikah ani Jesuh Khrih teh mithiang chungin a rak ra ve hnga maw ti hi van i ruah ṭi hna usih ti ka van duh ṭhan. I Jesuh Khrih a hringsortu te nai kan van ti nung khan Abraham in kan van zoh ṭhan a si siah cun Abraham, Isak hi hna hi anmah nun himnak ruah nak ding caah an nupi le kha kan nupi a si lo ee tiah lih a chimmi pa an rak si. Cu hna nih an fa cu dah si? Jakob si ṭhan ding. Jakob roco a duh ruangah a pa a hleng pa a si ṭhan rih. Cun Jakob in a te a fa van si rihmi Judah kan van zoh ṭhan lai. Judah amah i a fapa nupi kha a sualpi in nau a pawiter in nupi ah a ṭhimi pa a rak si. Cun David kan van zoh ṭhan rih lai. David cu nan theih bantukin mi nupi cungah a sual i mi nupi pa pasal zong kha a that i mi nupi a lami pa misual a rak si. Nu lei kan van zoh ṭhan rih lai. Nu lei ah Tamar nu hi pali an um ve. Jesuh Khrih hringsortu ah a fawinak in mi nih theih bik cu pali an si. Pakhatnak ah Tamar atu nai kan van chimmi Judah nupi kha a si. A pasal i a va a si ko natein amah kha hlawhhlang ah thuam in i thuam riangmang in a pasal i a pa he a sual ṭimi nu a si. Pahnihnak Rahab kan theih tawn boss i a nu hlawhhlang rian a ṭuanmi nu a si. Pathumnak hi Pathian in Israel mi pawl hi khi zeitik poah ramdang nu nan ṭhi lai lo, ramdang mi nan va lai lo ti hi a ti lengmang mi hna si natein Ruth zong hi a rak tel ve. Boaz i a nupi. Ruth zong hi Moab miphun miphun dang nu a rak si. Cun pakhat kan van zoh ṭhan a si si ahcun Bathsheba atu nai David siangpahrang pa nih a rak sualpimi nu a rak si. I Abraham in fawilang kan van chim si ahcun mah David tiang ṭha tein an konglam kan van hlat hna a si si ahcun ahohmanh a tling lomi an rak si. Sual hmanh ah sual erlet in a rak sualmi an rak si. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu a dawtnak a dong lomi Pathian, Immanuel Pathian a si caah khan kha vialte a program vawlei cung misual mi vialte hna khamhnak ding caah khan kha hna pawl an sualnak ruang khan a program kha a thawk hlei lo. Hallelujah. Cu ruangah cun vanmi hna nih Jesuh Khrih a rak chuah ah khan vawlei cungah a sual bik tiah hlanlio miphun hna nih an rak nautat tukmi hna Judah miphun hna nih an rak nautatmi hna tuukhal hna sin zongah khan thanh a rak sinak kha a si. I tuukhal hna hi an tuanbia Judah kong ṭial thiammi pakhat nih a rak ṭialmi ahcun mah lio i tuukhal hna pawl hi an rak nautat tuk hna ti i annih hi mi tuu le mah tuu zong kha i theih lo in ti a donghnak ah mi tuu hna kha ka tuu ti i va hmangmi pawl mi tuu zong a va cuhmi pawl ti bantuk pawl an si caan mifir damiah bantuk ah khin an hmuh hna ti. Cun biaknak lei zong ah hin a thiang lomi ah hin an rak hmuh hna. Cungah cun amah Judah biaknak i biaceihnak zung zong ah khin tette chimnak nawl khi khannak nawl khi an rak pe hna lo ti. Cu lawng si rih lo. Biaknak puai ti bantuk pawl hmanh ah telhnak nawl khi an rak telh lomi hna an rak si ti. A fawinak chim cun society ah mibu sinah rak telh lomi minung khi mah lio chan i tukhal pawl hi an rak si tiah Judah kong ṭial thiammi pakhat nih cun a rak ṭial. I khuaruahhar ngai a simi cu cu minung hna sinah cun vancungmi an van rat kha a si. Tutluk i misual anmah le anmah zong kha mi nih na sual na sual tiah misual an hmu i anmah le anmah zong kannih cu hawi sin hmanh ah a um kho lomi minung hawi nih philhmi minung kan si tiah aa theimi aa ruatmi an si lio caan ah Jesuh Khrih an ca hrangah misual mi hna khamhtu dingah a ratnak kha vanmi hna nih phuan rak si. Cucu Christmas thawngṭha a si. Cucu hawihlen an i lawmh khunnak a si. Bible thiamsang mah lio ahcun tampi an rak um hna. Farasi pawl hna kan theih lengmang lai. Bible an thiam tuk ning ah hin Genesis in Deuteronomy hmanh baihat in a chim khomi an rak si. Herod nih Jesuh Khrist dah a chuah lai tiah Bible thiamsang pawl hna rak hal tik hna cu ka zawn kha ka zawn ah a chuah lai tiah ṭih cia hmanh ah a chim khomi Bible thiamsang tampi an rak um cu lio ah Farasi pawl zong an rak thiam an theih dih. Asinain cu hna pawl nih Jesuh Khrih an va tong taktak maw? Jesuh Khrih kong hi an Jesuh Khrih an hmu tak in a kong hi an chim taktak maw? Pathian an thangṭhat taktak maw ti ahcun an rak thangṭhat taktak lo, an rak tong taktak lo. Sihmanhsehlaw atu kan van chimmi tukhal hna tu nih cun Jesuh Khrih thawngṭha kha aw kanmah misual hna sinah hin misual hna caah pei a rak rat ko hi timi vanmi hna nih an van thanh tik hna cun zeidang hmanh ruat huaha lo piin an sining vialte kha thlau tak dih in Jesuh Khrih tonnak ah va kal i Jesuh Khrih naute kha an va biak. Pathian kan thangṭhat i hawi sin hmanh ah tel lomi minung nih an hmuhmi hna kip sinah Pathian thawngṭha bia an hmuhmi an theihmi thawngṭha bia kha an phuan ti kha na zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni chun caan ah Jesuh Khrih hi i fian taktak hnu ahcun Immanuel Pathian, mi khamtu Pathian a si ti theih hnu taktak ahcun zeihmanh hi ṭihnak a rak um ti lo. Atu nai kan van chim bantukin vanmi hna le minung pathum hmun thum ah ṭih hlah u tiah an rak timi hna khan Joseph hi Mary ṭhit awk ding caah khan nau a pawi ti a rak theih tikah lungawṭawm in a rak ummi pa a rak si ve. Sihmanhsehlaw vanmi hna nih a mang ah lungawṭawm in hlah, ṭih hlah. Nau a pawimi hi Thiang Thlarau thawng a si timi kha fiang tein an van chim i ṭha te a fian tikah cun lungawṭawmnak zeihmanh ngei lo tein ṭuanvo a lak i Mary kha ṭha tein a ṭhit ti kha kan hmuh. Cun Mary zong cu ṭhiamṭhiam a si. Mary zong nau na phu lai an van ti tikah zeitindah tiah khuaruahhar in a um. Sihmanhsehlaw a si lo, Thiang Thlarau thawng a si. Pathian cu zeizong vialte thil ti khotu a si ti kha vanmi hna nih an van chimh tikah na duh bangin si ko seh tiah a rak ti. Tukhal hna zong Cu hlan caan chungah ṭihnak upa hna ṭihnak maw ṭihnak phun zakip a neimi an si ko nain vanmi hna he an van i ton hnu ahcun an ṭihphannak vialte kha vial an lungretheihnak vialte kha an thlau dih. Pathian he ai tongmi hna cu lungawṭawmnak an ngei lo. Jesuh Khrih hi Immanuel taktak a si ti kan theih a si si ahcun kan nunnak ah Joseph bangin lungawṭawmnak ngei lo tein Bawipa ram kauhnak ding caah dotkhatnak tampi um lakah ṭihphannak lungawṭawmnak ngei lo tein ṭuanvo laknak thinlung kan ngei ngam lai. Cun Mary bangin kanmah nih kan ruah khawh lomi thil tiang zong kha aw ka cungah a tlung ding si seh cun nangmah na duh bangin si ko seh ti kha kan chim khawh ve lai. Cun tuukhal hna bangin kanmah zong kan nunnak ah mi nih nautatmi, mi nih misual hmuh in hmuhmi kan rak si hmanh ah Jesuh Khrih kan i ton taktak hnu ahcun kha vialte kha thlau in ralṭha tein Pathian thawngṭha, Pathian dawtnak a chim ngammi kan si lai ti kha a va chim ka van duhmi a si. Cun Luka dal nga kan van relmi kha nan van hmuh lai. Hlan lio caan ah profet hna nih Jesuh Khrih a rak chuak lai timi kha hlan lio piin BC 700 lio i an rak chimhmi kha a chuah taktak nak hnga ding caah tiah vanmi hna nih Joseph sin le Mary sinah an phuanmi kha tuukhal hna sinah cun a tling taktak cang, nan khamhtu a chuak cang ti kha phuan a rak si. Immanuel Pathian nan sinah a um ti kha phuan a rak si. Tlawmpal a van um deuh i tunai Luka dal nga chung kan zoh si siah cun amah Jesuh Khrih kha taksa na van ṭhang i ulak cun rianṭuan hram a van i thawk tikah cun kha hna nih an rak chim sawsawhmi kha chim sawsawh a rak si ti lo. Keimah hi mi khamhtu cu ka si ti kha amah hrimhrim nih a chim cang. Cu cun Jesuh Khrih nih a zultu dingah mi a rak kawh tik hna ah Levi a rak kawh i ngunkhuai khawlmi pa a rak si. A sinah rawl a ei, a dang ngunkhuai khawl pawl zong kha rawl an rak ei ṭi hna. Cu lio caan chungah Farasi hna pawl nih biaknak upa dang pawl hna nih zia hihi misual mi hna he rawl a ei ti kha an rak ti tikah a zawmi hna nih sibawi an herh. Ka sual tiah aa theimi hna kawh awkah hin a rak rami ka si. A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo ti kha ka zawn a rak lehmi a si. Hika kan zoh tikah Levi kan timi hi cun ngunkhuai khawl pawl hi taksa in cun a zawmi an rak si lem lai lo. Asinain zei in dah a chim duh tin thlarau lei in a rak zawmi. Awlnak cun misual ka si tiah aa timi an rak si. Mah cu hna kawh awkah cun a rak rapi Messiah mi khamhtu a rak sinak kha a chim duhnak a si. Nini chung caan ah kan sual kan palh buin nini chung caan ah kan sual khamhnak ding caah a rak chuakmi a rak rami Pathian cu ahodah a si? Emmanuel ah Pathian a kan khamhtu Pathian a si. Hallelujah. Hlan lio ah hin zawtnak an rak ṭih bikmi hi zei zawtnak dah a si ti atu lio i AIDS zawtnak bantuk an rak ṭih bikmi cu thinghmui hma a zawmi hi an rak si. Thinghmui zawtnak a zawmi cu ca nan nan theih pah lengmang lai. Annih hi an tak vun hi a hma i an tak hi a rang i cun an kut an ke hna hi a bul le donghnak ahcun an rak ṭih tuk i khamh khawhnak dingin an rak theih lo caah khan khamhnak um lo tiah an rak ruah. Cu ruangah cun thinghmui i a zawmi paohpaoh cu camp lengah buk lengah um hna seh tiah ti an rak si. Cu ruang cun buk leng ah hin cutin an rak chiah tawn hna. E an chimmi ahcun thinghmui hma a zawmi cu an ti. Lung a sami khi a tongh tikah cun a kik in a thei an ti. Cu dirhmun cu a dirmi an rak si. Mi nih ṭih taktakmi an rak si. Cucun thinghmui hma kan nei ti an van i theih ahcun a kan theih sual lai ti an phang tuk. Kan van theih tawnmi Naaman zong kha mu mi nih an ka theih sual lai ti a phang tuk. An theih na si si ahcun ṭhawl ding kha an si. I mah lio chan ah Rabi timi hna pawl nih hin an rak kantatmi a um. Cu zei si te cun mi zei paoh kha an ti. Ke thinghmui hmaan maw a zawmi sinin a tlawm bik peruk a hlatnak ah nan kal lai an ti. Cun thli a hran deuh si si ahcun pe za le pe 50 tluk in a hlatnak ah nan kal lai an ti an ti hna. Cu lo ahcun zawtnak kha an in chawnh hna lai ti si. Cu tluk in cun an rak ṭih. I amah Judah kong ṭial thiammi pakhat ṭhiamṭhiam le a timi cu hihi hi lio caan ah buk leng ah an timi hi a ngaingai ti cun hau leng ah an chuah ko hna ti. Society leng ah chuah khi a si ko. Hau khualeng ah chuahmi an si tinak khi a si ko ti. I cu ruangah cun rabi pakhat nih khua chungah khan thinghmui hma a zawmi pakhat thinghmui hma a ngeimi pa kha a hmuh a si si ahcun na ti lung ai lak lai a chih lai va kal na hma midang chawnh hna hlah thurhnawmh hna hlah tiah a ti lai an ti. Cutluk in an rak ṭihmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih sin tu ah an rak rat tikah cun thinghmui pahra zawtnak a ngeimi kha nan theih ko lai. Mah hna zong kha mah dirhmun ah dirmi an si caah lamhlat pi khin Jesuh Khrih kha naihniam tein va fuh ngam loin lamhlat pi in an rak au ve. Bawipa Jesuh, Jesuh Bawipa rak kan khamh tuah, rak kan damter tuah tiah an au ve. Cu Jesuh Khrih nih a theih tikah tlangbawi sinah khan va kal u law rak kan zoh hna seh ti. Lampi ah an kal i an dam ti kha kan hmuh. Cun pahnih cun mipa pakhat amah lawng a dam lomi thinghmui hma a ngeimi pa pakhat um. Mathai dal riat kha zoh te u law cun Luka dal 17 chung zong mah kha thinghmui hma kong kha nan hmuh lai. Mah Mathai dal riat chungah cun mipa pakhat kha a ra i Jesuh Khrih hmai ah cun a kun i Bawipa na duh ahcun na ka damter kho tiah a rak ti. I atu na i hlanlio Judah mi pawl hna an phung rabbi hna sining siseh cun kha pa kha Jesuh Khrih nih ṭhawl i lung i cheh ding kha a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a ṭhawl a dawi cu van chim lo, a kut kha a hei bat i a ti rih. Kan duh dam tiah a ti ti. Tikah cun chikkhat te ah a zawtnak in khan a dam tiah a ti. Hlan lio caan ah Judah miphun hna nih Jew miphun hna nih an rak ṭih tukmi thinghmui zawtnak damh khawh dingmi a si ti lo tiah an rak timi hna le an hmui a ṭhawl bak an rak ṭhawlmi hna kha Jesuh Khrih a van chuah hnu Jesuh Khrih he an i ton hnu ahcun Jesuh Khrih nih a ṭhawl cu ṭhawl loin Jesuh Khrih nih damnak tu a pek hna. Hallelujah. Nin ni chung caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu mi khamhtu taktak a si. Rabi sawsawh nih rabi bantuk sawsawh hlan lio sia sawsawh siseh law a rak ṭhawl ve ko hna hnga. Sihmanhsehlaw amah cu mi khamhtu taktak a si caah ahohmanh dawn lo tein ṭhawl lo tein damnak a rak pek hna. Ni ni chun caan ah na dam lonak na dam lonak ruangah ni ni chun caan ah mi na santlaih lo ruangah ruangah midang kha fuhpanh ngam lo na um maw? Lungrethei in na um maw ti hi nihin chun ah hal kan duh hna. Siseh nangmah le nangmah kha i phuhrung in mi hngan ah chuak ngam lo in na tlamtlin lo ruangah na um maw? Na chambau ruangah mi nih in ṭih in na um maw? Ni ni chun caan ah Jesuh Khrih Messiah a um. Emmanuel Pathian a um. Pathian nih midang nih an in ṭhawn cuahmah lio caan zongah an in nautat cuahmah lio caan zongah an umpitu Pathian Emmanuel ah Pathian a um. Na thinphang hlah. Amah nih damnak an pek lai. Keimah hi atu nai ka van chim bantukin ka nunnak ah tampi Korea ram kum chungin ka cawn. A hleice in a donghnak bik ka tonmi ka van chim si cun ka kut hi ka rak accident tikah a zawng a rak i dawl tuk operation in ka tuah. Kan ning a rak zak tuk ngah lio ah hin cu ka nunnak taktak ka tonmi maw? Mi hnga nih kut van sam ding hla van sak ah van ti ko si te. Kut van thlir ding ti pawl i kan hmu hrawng ha ni ti ka kut van zoh ding ti kan ning rak zak tak. Pathian sinah thla ka cam. Bawipa damnak ka pe ko ka kut hi ka rak ti lengmang. Capo in cun ve tu he Reverend hna sining le thluachuah man ka pe ngam hnga he maw ve ka kut aa dawh lo tuk he ti zong hi ka rak ti pah tawn. I rian kan ṭuannak hna hin ka kut ruang hna hin te ve lo ah nang ca ṭuan kho la lo ti bantuk pawl hna khin ve an ka ti lai i rian hna hi an ka phuah lai he ti bantuk pungsan hna khi ka lung chung te ka rak phang. Cun rian ka ṭuan kai khawn sul ti ka rak phan tuk ah hin e kut hruk lo hin ka rak um kho lo kut hruk e chate hawi dang pakhat an hruk an pahnih hna ka rak hruk. I caan caan ah cun kan ve lo kan khawng sawng te nain hin a thin an rak kan luai i an rak ka luai i khi ve lo ah kut hruk hna a duh tuk mi hei ti bantuk le khi phun na hin kut hruk hna ai fir mi maw ti bantuk pawl hna khi te mah bantuk hna khin rak puh khi ka rak tong ve. Pathian sinah thla ka cam. Sizung hmun kip ah ka kal. Hmun 14 tiang hi ka kut damnak ding ruah hin sizung hmun 14 tiang ka rak phan. Cu hmun 14 chungah kan in damh kho lai timi amah khan chip hmanh rak um lo. Sihmanhsehlaw a donghnak bik ah a fawinak si si cun a donghnak bik operation kai tuahnak ah tlamtling tein an von ka tuah ṭhan. Keimah nih a si kho ti lo ka ti hnu ah Bawipa a van i phuang i keimah man ka kawlmi si ti loin Bawipa nih minung hna midang hna hmangin sizung kan va kal fuhnak hna tu nih khan olnak cun Korea ram ah sang cemmi Seoul University Hospital tiang kan phan. Asinain kha hna hmanh nih a sung an pek cangmi kha Pathian nih an thinlung ah rian van ṭuan ṭhan i cuka sizung ah cun va kal u law an in tuah kho hmanh maw timi an ti tikah a donghnak cu a cun ka tuah i damnak tling ni ni chun cun nam hmai ah hin tette zong van khang kho dirhmun Pathian bia zong dir kho dirhmun le ningzak lo tein a fawinak cun nang hna hin dir khawnak ka pe. Kan nunnak cio ah kei nih ka kut ka piah tana ka chim bantukin nangmah nan cio zongah mi hngan ah nan chim ngam lomi nan piah tana tampi a um lai. Nan harsatnak tampi a um lai. Cucu Jesuh Khrih sinah pe hmanh. Amah nih ningzah mualphonak in luatnak an pek lai. Amah nih hnangamnak an pek lai i lawmhnak an pek lai. Cucu nihin ni chun caan ah Christmas thawngṭha a rat channak taktak thawngṭha cu a si ti kha van chim ka van duhmi si. Donghnak lei ah pakhat thonginn ka tlak lio ah mi hi ca a rel ngai ka relmi ca a si. Dr. Moltmann an timi Germany theologian minthang taktak a si. I ani hi ralpi pahnihnak lio ah khan ral a tu ve. Ani Germany kha lo piah England nih an tei hna i ral an rak sung. Ral an rak sung tikah ani kha an rak tlaih ve i thong ah an rak thlak. Thonginn chung an hrem ning a fah ning a celh le celh lo chim khawh lo tiang a si a ti a fah ning hi. I amah a umnak hometown kha Hamburg timi a si i macuka zong cu amah zero nih England pawl nih khan an ting British zero pawl nih an ting i a chung le vialte zong kha an thi dih i cu lio a ruahmi cu vawlei hi ruahchannak sorry Ruahchannak a um ti lomi, luatnak a um ti lomi, freedom a um ti lomi hin a rak cang. Cu ruangah cun amah le mah hmanh suicide mah le mah te hmanh i thah duhnak thinlung hi a rak ngei. I cu lio te ahcun ralkap chaplain pakhat a rak ra i Bible ca a rak i put a ti. Bible ca a rak i put i cu a Bible ca putmi cu Biakam Thar le Salm a van i ṭuaimi te cauk te khi a si. Mah cucu a van pek i thonginn ahcun zeihmanh nih tuah awk a um lo i ca hmuhmi paoh kha rel a hau cang. Tikah amah zong cu cu Bible ca cu a rel. Takhan a hei rel ruat rua lo in a rel i a donghnak ah khoika thla van rel tin Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhannak kong kha a van rel. Cu a van rel bak ah khua a ruahmi cu aw misual mi hna caah a thi i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih pei a um hi. Amah lawnglawng pei ruahchannak a kan pe khotu a si hi timi kha cuka cun duk tiah khan a van ruah colh. Cu tikah cun aw Jesuh Khrih nih hin misual mi hna caah a nunnak zong a pek i thihnak zong a thomi a si caah amah sin lawnglawng hin ruahchannak a um kho timi kha a hmuh. Cu tikah cun a lung kha pup aa thleng ve i cun cun Jesuh Khrih ah ruahchannak zumhnak kha a hram a bunh. Cu nih cun a nunnak kha a van sersiam ṭhan i thazaang a van pek i fawinak cun thonginn chungah zeitluk i a harmi zong kha fawi tein tei khawhnak a pek. Thonginn in a luat, a donghnak bik ah bannak cun ralpi pahnihnak a van ti cun an ram ah a kir i Bible siang a kai. Bible siang a kai i a hnu ah ca a van ṭialmi cu Theology of Hope timi kha a rak ṭial. Cucun atu tiang hi Theology of Hope tiah Dr. Mormon cu theih a si. A min a thang taktakmi a si. Kei thonginn ka rak tlak lio ah khan anih thonginn ah khan thlakhat ah voi hnih hi pumhnak a um. Cu ahcun sia pastor pakhat a rak ra i mah pa nih cun thawngṭha bia a kan chimh. Cu lio ah a timi cu kei hi a ti ka rak sual tuk ruangah thong ah ka rak tla ti. Thong ah ka rak tla i kum 20 le kum hnih bak an ka thlak ti. Anih le bang cu sau tuk ning maw? Ka awlok bak kha chong ti. Le asinain cu lio ah cun Pathian kawhnak aw ka theih a ti. Pathian kawhnak ka theih i cun cun thazaang hi ka van ngah i cun cun luatnak hi tlawmpal ah khan ka van hmu ve ti. I a hnu Bible siang ka kai ni cu caah cun nanmah thongtla mi sinah hin thawngṭha bia chimtu hi ah hin Pathian nih a ka hman ee a ti. Keimah ka bu ah hin a van i lo pah dengmang. Kei hi thonginn chungah Pathian kawhnak aw ka thei a fawinak cun cu ka theihnak nih a fawinak in chim ahcun thazaang ṭhawnnak a ka pek. Cun cun luatnak zong Pathian nih a ka pek i minung hna hmangin hawikom hna Khrihfabu hna hmangin luatnak a ka pek i nihin ni chun caan ah nan sinah ka rak dir khawhnak hi a si. Nihin ni chun caan ah luatnak a kan pe khotu u le hna ruahchannak a kan pe khotu cu hodah a si? Hlan chan lio pi a rak ummi Johan thawngṭha dal khat nak kha van zoh u law a hlan ah bia a rak um a ti. Cu bia cu a fawinak cun Pathian a si a ti. Cu Pathian cu Althasi Emmanuel Pathian a si. Bia cu tisa a cang a ti. Cu tisa a cangmi cu hodah a si? Jesuh Khrih hi a si. Ni ni cu caan kan donmi Christmas ni. Tukhal hna sinah an rak vanmi hna nih an rak chim ni kha bia tisa i a rak canmi cu a si. Cu tisa i a cangmi Jesuh Khrih nih ni ni chun caan ah kan mah vialte hna kan sual ruangah kan sualnak he put in Calvary tlang ah thihnak a tuar i thihnak in a tho ṭhan cang. Amah lawnglawng nih hin zeizong tein kan thinlung, kan taksa, kan thlarau, kan zeizong vialte damnak ding ca le khamhnak ding caah hin amah lawnglawng nih hin a kan tuahpiak khawhmi, a kan khamh khotu Pathian a si. Amah cu vawlei hramthawk in nihin ni tiang a um i hmailei caan zongah a um zungzal dingmi Pathian a si. Ni ni chun caan ah na nunnak ah ṭihnak phannak na ngei maw? Ni ni chun caan ah na dam lonak a um maw? Na thinlung, na taksa, na ruahnak, na thlarau ni ni chun caan ah rak i check ve. Ni chun caan ah na dam lonak ruangah na thinphang hlah. Emmanuel, Pathian kan sinah um. Amah sinah rak chan law, amah nih hnangam daihnak, lawmhnak an pek ko lai timi kha zawn ah nih he ruah ṭi hna usih ti ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak chim cawk ka ngei. A donghnak bik te ah thawngṭha cu si ti lo natein hmaizarh hi keimah program sining ahcun tlun kaa tim. I sinatein tu he kan chim bantukin Pathian na duh bang si ko seh ka ti. Keimah ka ti ning ahcun hmaizarh ni 16 khi vanlawng le hma zong booking ka tuah cang. Hi ka visa hi December thla dih tiang lawng hi a ummi a si. Hi sihmanhsehlaw tu kha ka passport kha a chuak kho rih lo. I cu zong cu na Pathian nih a rem a ti si si ahcun tlamtling tein a chingmi tein ka passport zong a chuah khawh nakhnga ding ca zongah na thlacamnak ka herh. Cun passport a chuah rih lo hmanh ah pakhat khat hi ka ca hrangah maw a ṭha bik ka umnak ka tlunnak ta zongah a ṭha bik Pathian lam a ka hruainak ning kha na thlacamnak ka herh ti zong van chim ka duh. Nan cung kai lawm taktak thong in ka chuahnak ka lawmhnak bia tampi ka rak chim. Nihin ni caan ah damnak ka hmuh khawhnak hi nanmah thlacam piaknak le nanmah bawmhnak thawng a si. Hi vialte nan tuahmi le cun nihin chun caan ah caan caan tiang tiang hna zong nan van ka pekmi ka hmuh tikah ka zawn ah tawlreltu ṭuanvo ngeitu vialte hna, pastor, president in secretary in a dang vialte, upa vialte hna, hika zawn ah a rami mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk ka ngei. Nan tuahmi vialte hi Bawipa sunparnak ca tu ah cang hram ko seh. Kei nih thla kan campiak hna. Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna selaw Christmas daihnak lawmhnak in pe ko hna seh ti kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Tampi kan lawm.